Akaswani Imphal Ngangbam Nganthoi na pau pazari ahanbada maroiba pau Med Department na hairi Manipur dang asidagi hauraga numit humni akanbadagi yamna kanba akhak araw yawba nong suragani nonglei nungsit remal gi yenglaga Bharat Navy na awaba tarabasingda khudaki oiba tengbang pinaba ningthina sem sare Board of Secondary Education Manipur na loba kumsi saigi High School Living Certificate Examination gi fall hayang nungthil lauthoklagani Lok Sabha Mikal gi tare suba amasung aroiba tangka ki vote kombagi thabakan khalakli amasung Gujarat ki Rajkot ta thokiba maisa khibagi thodokta lekhidaba miyoi 19 sure SIT na thijinba haukhre Bangop Sagar gi awang thangba sarukta leramba remal cyclone na haukiba pung khara asida awang nongpok thangba sarukta sangsilaktuna Bangladesh ki Khepura dagi kha amadi kha nungsup thangba maikaida sangsilakle ngasi ahing cyclone asina West Bengal gi Sagar Island amadi Bangladesh ki Khepura ani lana satkhirgani cyclone remal gi oiragli phibam asina Manipur da ngasi dagi horaga me kunipan phawba akhak araw ga loinana mafam kharada akanba amadi yamna kanba nongchuragani hairi India Meteorological Department hai Cyclone Remal gi saitheng oina Manipur da ngasi gi oina nungsi sitpagi sang asi pungda kilometer 90 phawba oiraba matung hayeng khara hena yangsilaktuna nongga loina na pungda kilometer 30 phawba sitkani adubu me ko nipanda akhak araw ga loina na raija sigi mafam kharada pungda kilometer 90 phawba nungsit yauna akanba nong suragani Med Department makhata na hai nongkana subana maram oiduna lambi sorokta ubagi sang hantaraktuna gari sathok sasingi khudongsa daba mayoknagani masiga loina na Miyamna Bajra tarakpadagi ngakthoknaba kanglon singakna jatnabasu khanghalli panba yabadi cyclone asina maram oiraga Kolkata gi airport authority na flight kaya cancel tawkhre international amadi domestic ki oyawna flight chahum maifudara cancel tawkhi nonglei nungsit remal gi yenglaga Bharat Navy na khudaki oiba tengbang pinaba ningthina sem sare nonglei nungsit asina amangta thorokpa matamda tengbang pinaba medical yauna tonga tongan ba polam sing yauba jahas ani Bharat Navy na tharang tawduna thamle masigi mathakta Sea King Setak helicopter amasung Dornier aircraft yauna Indian Naval Aviation gi polam sing standby oina thamle Kolkata da special diving team sing tharang tawduna leire Visakhapatnam da su tangai fada polam sing yauna diving team sing tharang tawduna leiri Kolkata da medical yauna tengbang gi polam sing loina na flood relief team ani thamle Masigi mathakta Visakhapatnam amadi Silkada flood relief team amamam thorang tawduna leire relief camp ta leiba mahiroi singna mahima sing tambagi lamda khudongsa daba leirabadi Students Union of Kanglaipak ta khanghanbirao lubasina thadorok pasero lamada hai lanjelaktuna relief camp ta leiriba miyoi sing amadi Manipur da thokliba irang asina awaba taraba miyoi singna mahima sing tambada khudongsa daba leirabadi mahiroi lubasida pau phawbirao serolasina makhata na hai Mahiroi lup asina lepalaitana lanjelakpa mahiroi singidamak mateng pangduna lakpagi manungchan nga sisu KP College Relief Camp Hiyangthang Samurao Government High School Mayang Imphal Saroipung Relief Camp amadi Lafupat Tera High School Relief Camp ta leiba mahiroi singda mahitambada sangba polam sing amadi sana khonabagi polam sing tengbang pikre Bisnupur Jilla gi manungchan na leiba ningthaukhongi mafam kya da isinggi awaba mayoknare hairi aikhoigi paumina hai Hauzik warba matam asida ising su sel tingna leibagi phibam ama lakpa sina asida mari lenaba miyoi singna yengsin haningbagi apamba mafam adugi miyamna phongdorakli Loktak Pat ki manakta leiriba ningthaukhong ward number 13 asi Loktak Pat ki mayada leijarabasu afaba thangna sanaba isinggi awaba mayoknare hairi thasigi tara nithoidigi hauduna Kids Cultural Academy kaksingna sinduna academy asida satharakhiba numit 15 ni gi oiba kids dance workshop ngasi loisinkhre paugi marakthana tenba break ama Lengsin birau. Adom anoktang na legani haibagi awaba leiraroi. Hogdok chare, Sarma Opticals BT Road Imphal na Manipur da ahan bo ina lens khatamag legadaba scheme. Scheme asi lawbining basingna isagi mit kasanaba fiber lens ama leibigadabani aduga frame ama frida offer pijagani. Kudong chaba si lawbiyu. Sarma Opticals opposite Johnston School BT Road Imphal. Tabiriba pause Akaswani Imphal dagini Board of Secondary Education Manipur Bosem na loba kumsi sahigi High School Living Certificate Examination gi fall hayang nungthil lauktoklagani March ki tara mangadagi hauduna mamang thagi nipan phawba sathakiba parikha aduda punna mahiroi lising 53 chache tara mangana saruk yakhi masida sarkar gi school gi mahiroi lising 538
एडेड की 3,335 अमसुंग प्राइवेट स्कूल की महिरोई 19,800 सनी 35 पुनः सेंटर 153 परीक्षा थाखी मोरे की सब डिविजनल हॉस्पिटल मथौ तौरिबा डॉक्टर अमबु सिक्योरिटी पर्सनल सिंगना गाड़ी चेक तौबगी नमादा के खंग पिरकपगी थवोंग मणिपुर मेडिकोस यूनियन ना यानिंगदबा फोंदोरकली इम्फाल की मणिपुर प्रेस क्लब पांथोखिबा पाउगी मिफमदा ट्राइब्यूनल मरिंग मेडिकोस यूनियन की जुवेनाइल मेंबर डॉक्टर के बेनेडिक्ट मरिंग नाहाई थासी की कुनमरी की निमिदांगदा कोनुंग ममांगदा सिक्योरिटी फोर्सिंगना गाड़ी चेक तौबगी नमादा के खंग पिरकिबा लाइबक थीबनी डॉक्टर मसाना महाक डॉक्टर ने हाइना सक ताक्सरबा फावदा ताबा यादबा वहाई वता सिजनरखिबा मदि मखोइना उलखिबा थवंग अदुगी मतंगदा थबक लौखनबा मुख्यमंत्री दा अइबा सेरोल पिसिनख्रे अमरोमदा थवंग अदुबु जेनिम्स स्टूडेंट्स एसोसिएशन ना अकनबा मौंगदा यानिंगदबा फोंदोकली लुबसिना थोकपा सेरोल अमदा हाई थौदोक अदुदा सेनरीबा सिंग मतिक चाबा जेराक पिबियु इम्फाल जिला परिषद की एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी की नौना खलब चेयरपर्सन अमदी मेंबर सिंग लोइनना जिला असिगी चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर की स्टाफ सिंग नंगसी इम्फाल जिला परिषद की ऑफिस सिट सेंख्रे थरोमदुदा ऑफिस के अकोइबदा उचारा सिंगसु थाखी इको नेटवर्क हैरोक न लेप्तना चथरकपा हैरोक वांगजिंग रिवर रिजुबिनेशन कैंपेन की मनुंग चनंगसी सुतुरेल सेंख्रे लुबसिना थादोरक चेरोलमना हाई हैरोक पार्ट 3 संप्राथोंग वाटर रिजर्वर टैंक ममांगदा अमोर अकाई क्या लैसिलकपा असि ngasi कैंपेन असिगी सरुग अमा ओइना लेखाई की मेरा पाइबी सिंग याउना इको नेटवर्क हैरोक की थौमी सिंगना सिट सेंखिबनी हाइरिबा वाटर रिजर्वर असि इसिंग सिंखनबा होनाबदा अकाइबा लाकपदगी खोंथांग असि पाइखलकपनी जेमी स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन मणिपुर सिंधुना नोंमगी ओइबा कैरियर गाइडेंस प्रोग्राम अमा ngasi तमेंगलोंग जिला की जेमी रुवांगदी कीदा पांगथोखरे Seal your path to success haiba hiramda pangthokiba thoromaduda Eklavia Model Residential School amadi Trinity Public School gi oja ani na resource person oina wangang khi maduda mahiroi mirphu tararomna sarugya khibaga loinana handak haidokhiba CBSE amadi kosem gi parikha da mark wangna phonglaba jila asigi mahiroi 38 pupungning thogat khi maihau langpok yuar haba ising isaw amasung aso pandagi karamna ngakthokadagi haibagi matangda nongmugi oiba awareness program amangasi अपुनबा नारोल की शक्ति कोंजिंग लेकाइदा पांगथोखरे थरोमदु 32 सुबा NDRF बटालियन ईटानगर 120 टीम इम्फाल अमसुंग अपुनबा नारोल की शक्ति कोंजिंग लेकाइना पुना सिनबनी थरोमदु द मियोइ चामरोम सरुक याखी आसाम द खुंदाइबा मितै सिंहबु शेड्यूल ट्राइब लिस्ट सलहलु हाइदुना ngasi आसाम की होजाई जिला द लैबा नंदपुर सराली दा वाकन मिफम चथखरे वर्ल्ड मितै काउंसिल आसाम यूनियन थोकपा चेरोल मदा हाई असम द खुंदारिबा मितै सिंगी सक्तम बुकंजनबगी दमक शेड्यूल ट्राइब स्टेटस पिबिनबगी दमक वर्ल्ड मितै काउंसिल असम स्टेट यूनिट होजाई डिस्ट्रिक्ट कमिटी अपुनबा मैरा पाइबिलु ब्रह्मपुर वैली असम प्रदेश मणिपुरी एसोसिएशन यूनाइटेड मणिपुरी एसोसिएशन असम सिंधुना वाकन मिफम अदु पांगथोखिबनी शेख बाबू मचा मेमोरियल ट्रस्ट की सेंथंग मखादा चथखिबा अनिसुबा खेत्रीगांव रिटर्न क्विज कंपटीशन ngasi लोइसिनख्रे यूनाइटेड यूथ ऑफ खेत्रीगांव न सिंधुना पांगथोखिबा कंपटीशन अदुदा महिरोई चहुम हेनबना सरुक याखी डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन थौपाल न सिंधुना एल चंद्रकिशोर सिंह मेमोरियल फर्स्ट डिवीजन फुटबॉल लीग टूर्नामेंट 2024-25 टीम 3 न सरुक यादुना ngasiदगी वांगजिंग कोतोम पोकपीदा लेबा डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ता हौदोखरे ngasi ahauba numita SOCDEC वांगजिंगना कंगलै FC थौबाल बु पांजिल अनि अमदा माइथीबा पीखी बिष्णुपुर मिनी स्टेडियम द चथरिबा 33 सुबा एन बलानंद सिंह मेमोरियल सेकेंड डिवीजन अंडर 17 बॉयज फुटबॉल लीग 2023 गी ngasi सानाखिबा मैच ता TGES ना यूनाइटेड फुटबॉल क्लब पु पांजिल मरी सिनोदा थोइख्रे अमरोम द लीग असि गी ngasi सानागदबा साई SAG उतलो अमदी CRAU अनि गी मैच सानाखिद्रे यूथ क्लब ब्रह्मपुर न सिंधुना चथरक 33 सुबा YCB फुटबॉल टूर्नामेंट की विनर ESU टीम ए न ओइरे BFC कोंगबना टूर्नामेंट असिगी रनर सब तारे ngasi सानाखिबा फाइनल दा ESU ए ना BFC बु पांजिल अमसिनो द माइथीबा पीखी टूर्नामेंट असिगी बेस्ट प्लेयर ESU ए गी CH क्राइस्ट न ताख्रे अदुगा बेस्ट स्कोरर ना मंगजिल FC बामोन लेकाई गी आसिफ न ताख्रे टूर्नामेंट असिगी बेस्ट डिसिप्लिन टीम ना ADC ककवान ओइरे अहानबा ओइनाम सरली मेमोरियल अंडर 15 बॉयज सॉकर टूर्नामेंट सिंजमई ओइनाम थिंगल दंगसिदगी हौख्रे ngasi ahauba numit ki sanabada tayai FC नंबोल खाथोंगना
Mengal Club Lilong Sajingbu Panjil Amasinoda Thoikre. Wabagai Awanglekai Community Hall Kangsang da Sathariba Kunmari Suba Arambam Samarendra Ningsing Kumon Knockout Kendra Wise Open Kang Tournament ki ngasi sanagadaba match ta Singjamai Kendra Kangkhut laktabadagi WALYDA Wabagai Kendra Kangkhut na walk over phangkhre Hayeng Dhruba Tara Wabagai Kendra amasung Yayoibi Hiangnam Kendra sanagani. Akasban Imphal dagi pauta biri. Lok Sabha Mikhal ki taret suba amasung Aroiba tangka ki vote khombagi thabakan khelakli Rajniti dol singi lusingba sing amadi star campaigner kayana makhoi gi mirep singi damak ngamjabi thakta vote khombagi thabak sathari tangka gasida raija taret amasung union territory amagi lok sabha kendra yangkhai taret ki mikhal gi vote mathang thagi amada thadanagani tangka gasida punna mirep samapan subna marina lamba thengnagani BJP की मकोक थोंगबा लुचिंगबा अमसुंग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सु उत्तर प्रदेश की तोंगान तोंगान मफमदा पांगथोकपा मिखल की रैली सिंग दा सरुक याखी प्रधानमंत्री ना मिर्जापुर घोसी अमसुंग बासगांव दा पांगथोकपा रैली सिंग दा सरुक याखी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सु मिर्जापुर संदौली गाजीपुर अमसुंग गौरखपुर दा पांगथोकपा मिखल की रैली सिंग दा सरुक याखी बीजेपी की मकोक थोंगबा लुचिंगबा अमसुंग गृह मंत्री अमित शाह नंगसी एनडीए की मिरेप सिंग की दमक Karakat amasung Sasaram Lok Sabha Kendra sing de pangthokpa mikhal gi rally sing de vote khomkhi BJP ki president JP Nadda sungasi Zainabad Ara amasung Nalamda Lok Sabha Kendra sing da vote khomkhi JDU ki president amasung Bihar ki mukhyamantri Nitish Kumar LJP Rambilas ki makok Chirag Paswan amasung atai NDA gi lusingba kaya su mikhal gi rally sing de wangangkhi RJD Congress amasung Left Dol Singi Grand Alliance da yauriba lusingba singsu ngasi mikhal gi meeting kya da makhoi gi dol gi mirep singi damak bot khomki RJD gi lusingba Tejaswi Prasad Yadav amasung Bikasil Insan Party gi makok Mukesh Sahani na Baksar Nalanda Ara amasung Patliputra Lok Sabha Kendra singda RJD amasung CPI ML gi mirep singi damak bot khomki Aam Aadmi Party gi makok Arvind Kejriwal sungsi Punjab ki Batinda Lok Sabha Kendra da bot khomki Congress President Malik Arjun Kharge sungasi Bihar gi Mohania amasung Patna da pangthokpa mikhal gi rally sing da saruk yakhi Senior Congress leader Rahul Gandhi na Himachal Pradesh ki Nahan amasung Sirmaur da mikhal gi meeting sing da wangangkhi Gujarat ki Rajkot ta thokiba maisa ki bagi thodok ta leikhi da mi kuntaret sure thodok adu SIT na thijin ba hokre Gujarat ki Griha Mantri Harshta Sanghvi na ngasi thodok thokpham da satuna phibam yangsingkhi Mangna Pangmi Singh Dahai, Laibak Thiba Thodosi Mataukaram Thokibano Haibagi Matang the Kupna Tizilagani. Panagumba Senaram Tarabadi Matik Saba Angi Serak Pigani. Mangna Makatana, Maisak Pagi Todogasi, Welding Tobagi Tabak Senari Bamio Eduna Matau Masakang Dabadagi Tokibani Haiba, Housing Pabugio in a Tazanaba lady. Amarumda, Marang Numidang Dagi Hona, a site in a Todosi Matang the Tizin Bahokre. Police na game zone a Sigima Puyauna. Atopa miyo kya ama phagatuna wahang pa hong sathakre. Gujarat ki Mukhyamantri Bhupendra Patel nasu ngasi ayuk Rajkot ta satuna thodok aduga mari lena nami kanbagi thabak sathariba dusu yangsinkhi. Sarkar gi maikaidagi Rajkot Civil Hospital da phamung chama leiba burn ward amasu hangdokre. Aroibada maroiba pau amuhanna. Med Department hairi Manipur da ngasi dagi hauraga numit humni akanbadagi yamna kanba akhak raw yawba nong churagani. Nonglay nungsit remal gi yanglaga Bharat Navy na awaba taraba singda khudaki oiba tengbang pinaba ningthina sem sare. Board of Secondary Education Manipur na lawba kumsi sahi gi High School Living Certificate Examination gi fall hayeng nungthil lauthoklagani. Lok Sabha mikhal gi taret suba amasung aroiba tangka ki vote khombagi thabakan khalakli amasung Gujarat ki Rajkot ta thokiba maisa khibagi thodokta leikhidaba miyoi kun taret sure SIT na thijinba hokre Paulo Jare